150 шо хьалха ислам динан мостагӀаша шайна юкъахь хаттар хӀоттийра, ислам дин доха муха дан деза аьлла. Уггаре а хьалха цара бусалбанийн халифат йохийра, цу балхана цӀе тиллира цара колониализм аьлла. Цул тӀаьхьа цара вайн юкъахь даржийра хӀораммо а шен къомах дозалла дар. Дин пачхьалкхах схьакъастадира цара. Юха церан аьтто белира нахана моттийтар тӀехь, шайн ишколашкахь деша а дешна, шайн ойланах ойла хӀоттаелларг бен кхане йолуш вац, я белхан меттиг йолуш вац аьлла. Ткъа АллахӀ ма ву шен гӀуллакх толамца чекхдоккхуш. Бусалбанех кӀентий церан мехкашка бахара Ӏилма Ӏамо. Уьш цигара юхабаьхкира дуьненан Ӏилма а дахьаш, нийса шайн динах кхетам а болуш, и ислам дин боккъала а нийса хиларна тешна а болуш. Керста нахана юкъахь шаьш баьхначул тӀаьхьа. Ӏумарс ала а ма аьлла, АллахӀ реза хуьлда цунна: Ӏилма ца хиларан бода бевзинчунний бен бевзар бац Ӏилма хиларан серлонан мах. ТӀаккха и бусалбанех кегийрхой Ӏилма схьаийцира цара малхбузехьа йолчу пачхьалкхашкара а, малхбалехьа йолчу пачхьалкхашкара а. Иза бахьана долуш ислам дин деба доладелира. Уьш тӀекхиънера ислам дин мел сийлахь а, хаза а ду. Иштта керстаналла мел боьха ю, ирча ю а тӀекхиънера уьш. Вай хьаха ма-дарра, и кегийрхой юхабаьхкира, шайгахь дуьненан Ӏилма а долуш, шайгахь дуьхьало ян ницкъ болуш, боьхачу а, сийсазчу а белхашна. ХӀинца и кегийрхой баьржаш бу дерриге а дуьнен тӀехь. Керстано ша схьабоху, шайн бераш метте а ислам дин чохь хир ду. Церан хьесапехь ислам дин тоьлла хир ду 50 шо даьлча. Ткъа цара боху, хьовсий вай и ца хилийта, 90 шо даьлчий бен. Амма муха делахь, ислам дин тоьлла хир ду.